Hi all the viewers, aji moikhan discuss kurila topic tu never take wrong decision. Etu opor te moikhan discuss kuribo. Ketia moikhan etu wrong decision opor te kotha kobo. Ajikali moikhan nijor chuku para aru news te everyday huni kena ahi ase ki bishi youth khan para wrong steps loa, wrong decision loa, etu moikhan huni na pai ase. Even to the point of suicide. Suicide kuri kena tak bi muri kena manu khan, youth khan eneka life ja moikhan huni ase. Etu wrong decision bishi bhag kile loi koile alag alag circumstances te aro niju niju laga dukh face kura time te etu manu khan ke kobole napara aro manu khan ke express kuribole napara etu dukh khan face kura time te, etu dukh khan log pa time te etu wrong steps khan tu lui thake. Moikhan discuss kurila topic tu mainly tu etu karne hobo. Ketia moikhan nisa pani kha la aro substance abuse aro biya rasta te ja laga kotha kobo. Etu time te moikhan bishi jun para ghin kuri kena he sai. Hoile bi moi ekbar bhabna kura time te nisa pani khai kena aro biya rasta te ja tu sob tu dhun bacha khan he nohoi aro middle class khan he nohoi. Hoile bi bishi dukh thaka family para bi moikhan dikhibole pare. Kile takhan etu wrong decision loise koile alag alag challenges face kura time te etu wrong decision loi. Kunba tu broken family te dangor hoi kena ekdam dukh te manu khan ke kobole napara, manu khan logote share kuribo napara, etu dukh face kura time te upai nathaki kena nisa pani para bi olop takhan ke mentally takhan etu kha time te olop control kuribo naki, nohole etu nisa pani khai kena he takhan laga mind tu olop rest kuribo naki koina takhan etu bhabna kore. Etu last option laga bhabna ase aro upai nathaka laga bhabna ekta moikhan dikhibole pare. Aro kunba khan toh niju laga kam success nakuri kena aro niju bhabna pongjibole napari kena eneka time te etu wrong decision loi. Eneka alag alag challenges face kura time te etu wrong decision loa moikhan dikhibole pare. Moikhan ketia takhan ke bhabna kura time te moikhan bishi bhag para ghin kuri kena he sai aro takhan logote moikhan kotha kobole bi mon nathaka hoi. Takhan laga action dikhi kena aro takhan laga kam dikhi kena. Hoile bi moikhan ekbar bhabna kuri saise koile etu nohoi. Moikhan takhan ke care kuribole aro laga reason aro takhan laga dukh, takhan kile etu wrong steps loi ase, etu janise koile bishi bhag para etu wrong steps loa tu ekdam etu takhan upai nathaka time te aro takhan emotionally aro spiritually etu takot nathaka time te etu wrong decision loa dikhi. Moi aji youth khan ke kobole mon hua tu jun manu etu same halat te dukh pai kena ase, etu khan logote moi share kuribole mon ase ki Isor tu moikhan laga creator ase. Moikhan laga life tu moikhan nijor hath te nalobo lage. Isor para ekta purpose karne moikhan bana ase. Moikhan nijor nijor laga weakness thake. Aro kun bi perfect nai etu dunia te. Kun bi moi sob jane, kun bi moi sob pare koina kun bi nai. Aro kun bi moi bishi dhun ase koina kun bi nai. Etu karne ketia bi etu nishina wrong decision nalobo karne moi encourage kuri ase. Kile mane Bible te Jeremiah 29 verse 11 te koi kena ase ki, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future," koi kena ase. Ketia moikhan bishi bhag para moikhan la life bhabna kura time te moikhan laga life tu moikhan la hath te loi. Moikhan ketia bi realize nokore ki Isor tu moikhan la creator ase koina moikhan realize nokore. Etu karne moikhan mon dukh hua time te ekdam hopeless hoi jai. Aro moikhan ekdam dukh face kura time te ekdam moikhan ekla nishina bhabna kore. Aro especially broken family te dangor hua khan, takhan laga mon dukh tu alag level te thake. Kun para bi janibo napare. Aro takhan etu manu bishi ke share kuribole napara, mon dukh, bishi dangor mon dukh bukina takhan thake. Every day toh takhan karne toh ekdam challenges ekta, dangor challenges ekta hoi. Aro ekta society te moikhan thakile bi takhan karne bishi alag bhabna kore. Ketia moikhan mon dukh hobo, ketia moikhan challenges face kuribo, ketia moikhan bukhibole napara laga burdens moikhan face kuribo, etu time te moikhan bishi bhag para moikhan Isor ke pray kuribole la nohoi kena wrong decision lobole moikhan bhabna kore. Aro etu ketia moikhan wrong decision loi kena start kore, etu time te moikhan niju ke bishi hurt kore, aro moikhan aste aste moikhan niju harai jai. Moikhan ketia etu wrong decision lobole start kuribo, ketia bi moikhan age jabo napare. Youth khan kiman jon alag alag challenges face kuri kena ase. Apni dukh family te dangor hoi kena apni laga burdens bishi heavy koina bhabna kuri ase naki? Aro apni laga bhabna napongchi kena, apni laga career te failure khai kena, apni karne bishi challenges dangor face kuri kena ase naki? Ketia bi wrong decision nalobi. Kile mane Bible te clearly koi kena ase ki Isor para moikhan ke purpose ekta para etu dunia te pathaise. Aro moikhan karne plans, aro moikhan karne ekta hope toh Isor laga hath te ase. Etu karne moikhan sob bi Isor ke he hope kuri kena, aro Isor para apni karne ki laga plans aro purpose ase, etu ke moikhan rukhibole bishi dorkar ase. Etu karne ami khan sob Isor ke he pray kuri kena, Isor laga plan, Isor laga purpose ke he hope kuri kena thakibo de koi kena, apni khan logote etu short sharing ani di ase. Log pabo.